lethu njengoko libhaliwe kwincwadi kaTimoti wokuqala, uTimoti wokuqala isahluko sesesine ivesi yeyeshumi. uTimoti wokuqala isahluko sesesine ivesi yeyeshumi. Kuba sibulalekela sincikivelwe oko ngokuba sithembele kuThixo ophilileyo, ongumsindisi wabo bonke, ngokukodwa owabakholwayo. Eli lilizwi lenkosi. Inkosi ehlala ezulwini mphulaphuli mayisikelele ulizwi layo ngoku nangonaphakade. Amen. Masijonge mphulaphuli ilizwi lakusasa nje esizawuhamba nalo, mphulaphuli wam, esizawuthi xa emveni abanye abantu benqophisene kulo nyaka besithi Thixo sithatha apho uthanda usibeka khona. Sijonge kule ncwadi kaTimoti ivesi nje yeyeshumi. Ndithanda lamgca wesibini, ngokuba sithembele kuThixo ophilileyo. Ngokuba sithembele kuThixo ophilileyo. nguPawulos mphulaphuli wam uthetha okanye uzama ukubeka unyana wakhe oyintando okanye uzama ukomeleza uTimoti, uzama ukunika uTimoti amava, uzama ukomeleza uTimoti xa ezawungena edyokweni mphulaphuli welijelo. uPawulosi ngoku kufikelela ixesha lokuba uza kunikezela iintambo kuTimoti, uza kunikezela amava wakhe kuTimoti. uTimoti mphulaphuli wam, xa simjonga kakuhle imvelaphi yakhe ayicaci nca okokuba ngubani na uyise kaTimoti, kodwa ithi wayengumGrike ongabonakali ukuba uphelele phi. Kodwa eyona nto mphulaphuli esondeza uTimoti kuThixo kungenxa kaninakhulu uLuiza nonina uEunice mphulaphuli wam. Ngabona abantu abasondeza uTimoti lo elukholweni. uPawulos usondela kanye ngelo xesha kuTimoti, selezawunikezela ngokuba sithembele kuThixo ophilileyo. Ndizawuthi kuwe mphulaphuli wam, xa uPawulosi ezama ukomeleza uTimoti, xa uPawulos ezama ukunika uTimoti amava, xa uPawulos eza kunikezela uthi kuye, jonga nyana wam Timoti, uzawungena indlela enzima, uzawuhamba indlela endikhe ndayihamba, uzawuhamba indlela enamahlandinyuka. Uthi jonga Timoti nyana wam, uzawuhamba indlela engemnandanga, uzawuhamba indlela enameva, kodwa ndizokukomeleza, ndizokuchazela okokuba yomelela ezintweni zonke, ukhaliphe, kuba mphulaphuli sithembele kuThixo ophilileyo. Emveni kokuba sinqophisene, emveni kokuba siye sazithatha izibhambathiso, sathi Thixo sithathe nakulunyaka ka-2024 usibeke apho uthanda khona, emveni kokuba sizandlalile kuThixo, sathi sidlulile kwizinto zika-2023, mphulaphuli wam, ndizowuthi kuwe, emveni kwezinto odlule kuzo, emva kwamahlandinyuka odlule kuwo ku-2023, qhubeka uthembele kuThixo ophilileyo nakulunyaka ka-2024. Ndizokuthi kuwe mphulaphuli wam, ewe udibene nezinto ku-2023, ezinye zezinto uzifumene kubantu ubuhamba nabo, ezinye zezinto uzifumene kubantu ubukhonza nabo, ezinye zezinto uzifumene kwifemeli yakho, ezinye zezinto mphulaphuli zenze okokuba ufuna ugive apha, ezinye zezinto odibene nazo ku-2023 zenze okokuba mhlawumbi ufuna ukujika endleleni, ezinye zezi zinto zenze mphulaphuli wam uzama ukuphelelwa lithemba. Kodwa ndizowuthi kuwe, xa uPawulos exelela uTimoti ethi, Timoti, kwizinto zonke ewe sibulalekile, sancikiveka, kodwa sithembele kuThixo
ophilileyo. Ndizawuthi kuwe themba nakulona unyaka ka-2024, thembela kuThixo ophilileyo. Ndizawuthi kuwe mphulaphuli wam kulona unyaka ka-2024, ungayeki, qhubekeka uthembele kuThixo ophilileyo. Ndizawuthi kuwe mphulaphuli wam xa uhleli ujonge izinto odlule kuzo, ndizawuthi xa uhleli ujonge izinto odibene nazo ku-2023, xa wenze isibhambathiso, wenza umnqophiso kulona unyaka ka-2024, ndizawuthi qhubeka unganikezeli, thembela kuThixo ophilileyo. Ewe, zikhona izinto nakulona unyaka ozawudibana nazo, kodwa qhubeka mphulaphuli uthembele kuThixo ophilileyo. Ewe, kaloku thina sithembe yena yedwa. Mphulaphuli wamamela ke, ndikuxelele, xa uthembele kulo Thixo ophilileyo, athi uPawulosi akujonga imeko ethembele kulo Thixo ophilileyo, athi nokuba umntu wethu wangaphandle uyonakala, suka yena owangaphakathi ahlaziyeke. Mphulaphuli welijelo, ndizokunika amandla nakulona unyaka ka-2024, ungayeki ukuthembela kuThixo ophilileyo, ungayeki mphulaphuli wam ukujonga kuThixo ophilileyo. Ewe mphulaphuli, sidibene nezinto unyaka ka-2023 ubungamnandanga. We have lost our loved ones.